Hati paiwi nogo kiphilna tongmani, phiyaba nogo tei kiphilwi maliya. Bisi 49 umorni Tiprajwk bwrwi khoroksa. Doi phaijak bike bai thutaiwi langma chokha Moni Das Debbarma mungwi Tiprajwk bwrwi khoroksa. Patimung patikha Teliamura thana amchai Howrabari, Assam Agartala lahar kotoro. Koktwmano rwksawi sana thangwi thwi thangjak Moni Das Debbarmani bwsajwla sai khna rwkha. Bini buma Moni Das Debbarma bo Teliamura hatio thangmani bo, phiyaba hati paiwi nogo kiphilwi tongmani jorao Howrabari Assam Agartala lahar kotoro khungsa dowi phaijak bike bai thutai kwlangjakha. Thutai kwlangjakmani bai hao kwlai thango Moni Das Debbarma. Ulo laharo thanglaisu khlainairok nugwi bono Teliamura bwkhaste sakam nogo tubui phailaikha. Phiyaba sakam nogo tubumani yagulo sakam nokni sak nainairok bai thwikha hwnwi sajakha. Babaisa phaisingtwi patima thaini bike no yakarwi kharjak bike chaloknai. Aboni yagulo koktwma manwi patima thaio phai sokpaikha police tei bike no thanao tubui phailaikha tei mamla bo kaisa yachagwi nahalaikha. তোমরা বাড়ি কোন জায়গায়? হাওড়াই বাড়ি। কি হয়েছে? কি ঘটনা হয়েছে? বাইক বাড়ি মারছে? কোন জায়গায়? হাওড়াই বাড়ি? তাইনে কোন দিকে যাইতা, তুই কই যাইতা আসছো? মানে এদিকে আইতা আসছো নাকি বাজারের দিকে? তোমার কি হয়? কি হয় তোমার? নাম কি ওনার? মণি দাস। বয়স কত? হ্যাঁ? আচ্ছা, যে বাইকটা বাড়ি মারছে, বাইকটা ধরতে পারছো নি? ধরছে? পুলিশে ধরছে? লোকটারে পাওয়া গেছে নি? না শুধু বাইকটারে পাইছো? কোনটা? আচ্ছা, তো তাইনে কি তেলিয়ামুড়ার দিক থেকে বাড়ির দিকে যাইতা আসলো? বাজারের দিকে যাইতে আসলাম।